słyszałem strzelcy bramek. Z numerem 47 Mateusz Macuciński, tak to chyba jest tutaj napisane. Natomiast drugą bramkę z numerem 7 Patryk Bonisławski. Też mi się wydaje, jest chyba zapisane. Jak mi się pomylił, to proszę poprawić. Czyli piłkarze Ślęzy Wrocław prowadzą już w starciu z Wisłą Katowice 2-0. Rzut wolny dla piłkarzy z Wisły. 9 minut jeszcze zostało czasu na grę. W ostatnim meczu ambitna gra piłkarzy z Katowic doprowadziła do remisu. Liczymy na to, że w tym starciu będzie ciekawie, mimo emocjonująco do samego końca. A w kolejnym meczu zmierzą się Lechia Dzierżoniów i Wiktoria Wałbrzych. Lechia Dzierżoniów kontra Wiktoria Wałbrzych. Dobrze, widać, że Ślęza Wrocław się rozpędziła. Kolejna bramka, tym razem strzelcem Igor Dawisz. Do zakończenia spotkania. Na razie pełna kontrola piłkarzy ze Ślęzy Wrocław nad prowadzonym spotkaniem. A w kolejnym starciu zmierzą się Lechia Dzierżoniów i Wiktoria Wałbrzych. Kolejna bramka z udziałem Patryka Bonisławskiego.
minut i 45 do zakończenia spotkania. Na 10 czterobramkową prowadzi. O proszę, i mamy jeszcze bramkę dla Wisły Kowice. A strzelcem dla Wisły Kowic numerem 9 Maciek Goli. I już kolejny a ja przypomnę, w kolejnym starciu Lechia Dzierżoniów zmierzy się z Wiktorią Wałbrzych. Lechia Dzierżoniów i Wiktoria Wałbrzych to kolejne spotkanie. Zawodnika Ślęży Wrocław, a był nim Kuba Białowąs. Kuba Białowąs zalicza już trzecie trafienie w tym turnieju. Wracamy do faulu, piłka dla piłkarzy z Iskry. Niespełna 2 minuty do zakończenia spotkania. Przypomnę, kolejne starcie Lechia Dzierżoniów, Wiktoria Wałbrzych. I jeszcze raz przypomnę wszystkim niegrającym i zapraszam gorąco do udziału w naszej loterii fantowej. Każdy los wygrywa, także w dużym kolu zapraszamy do udziału w loterii fantowej. Każdy los wygrywa, a nagroda naprawdę bardzo atrakcyjna. Warto zobaczyć. I za chwilę rozpocznie się ostatnia minuta spotkania. Uwaga, uwaga, za chwilę ostatnie 10 sekund. Zapraszamy do wspólnego odliczania. Chłopaki, szybciutko jeszcze oddać mi strzał. Niestety bramka nie jest zaliczona. Padła już po sygnale. Dobrze, zapraszamy kolejne zespoły. Czyli